Aqqalu Reimer Aasiammiu, 39-nik ukiulik, ulluinnarni piniartoq, sunngiffimmini sanalunneq nipilersornerlu aallutarivai. Ukiut qanoq ilinerani aallutakka, aallussinnaasarpakka soorlu massakkut qilalugarniarneq. Aalisarneq upernaakkut imaattoq aallunnerusarparput aasarneranilu. Taava ukiulernerani piniarneq. Taavalu ukiukkut piniarneq ingerlattaarlutik. Aqqalup ukioq 2011-mi umiarsuarmi motorilerisutut ilinniarfik aallartinnikuugaluarpaa. Kisianni qallunaatut pikkorlunnini peqqutigalugu ilinniarnini unitsinnartariarnikuullugu. Taamaakkaluartoq nuannarilluinnakkaminik maanna inuussutissarsiuteqarpoq. Tassa taanna aalisaatigalugulu piniutigisarparput. Taavalu ilaqutariilluta Nassuttuumut, Nassuttuujunerusarpoq taqqamani piniartaratta. Eqaluit tuttullu taakku piliariartortarpagut. Ukioq 2014-imi piniartutut aalisartutullu inuussutissarsiorneq aallartippaa. Pinngortitamiillunga nuannarisarakku taavalu pilillunga pilianni tunniussaqartarmat. Meeraanerminiit pinialunneq nuannarisarivaa, tamannalu ataataminiit aallaaveqarnerarlugu. Ataatannut ilaajuannartarnikuuvunga atuanngiffinni taavalu freerfinni ilaannilu immaqa atuanngitsuussutiga. Meeraanermini misigisat nuannersut ilagivaat, angajoqqaani ilaquttanilu ilagalugit angalaartarnertik. Ingammik pinngortitami piliineq atortaratsigu massakkut aamma soorlu taamanna imaattoq pilisartugut. Aqqalukkut ilaquttanilu assigiinngitsorpassuarnik kalaaliminernik pilisarput. Immaqa aallaqqaammut eqqaasinnaavara, mattaat qilalugarniarneq ingerlatileraangatsigu toqqorsilaartarpugut. Taavalu sinneqaraangatta tuniniagassat tuniniartarlutik. Taava issimut panertut. Taavalu upernarnerusukkut nikkut. Aasakkullu puisit takkukkaangata neqit. Taava ukialeraangat tuttut aavanngooq. Taava kingorna puisit aamma sammeqqilertarpagut ammit tunisaagaangata. Taakkua ingerlanneqartorujuusarput. Pingaarnertut eqqaarusuppai tuttut. Tassa aggustip aallaqqaataani tuttunniarneq ammaraangat aavartarfimminukartarnertik. Ammaanersioriartortarparput tamatigut ukiut tamangajaasa. Taqqavani, tuttut siulliit panertillugit. Taavalu utileraangatta imaattoq. Soorlu qerititannguatsinni avannamukaassilerluta. Taava aamma kingornatigut aavavilluta angutaannaalluta aavartaratta. Ulloq arlerlugit taqqavanilaartarpoq Nassuttuup. Ila. Taakkuulavut. Uanga uniarujoqquara ulissuaq. Annia pernaqqammerpoq ikani aatakkuisaattoriartoramik. Sikkooq. Qanittuinnaalluni. Aajuna umiatsiaararput. Sikkooq qavana qaqiinnarlugu. Uuma nalaaniippoq aallartippoq uani. Aasamani. Aasianni piniartuuneq Aqqalup nuannarivaa. Ilikkarlugu nuannertorujuusarpoq. Qanoq ilinikkut piniarlugit piniagassat. Ajorusassaanngilaq. Qummukatserpallariaqu. Taava immaqa taava. Atagu amuarluaqqataaruk. Katappoq. Aqanna sanavittartigu. Sakkukka pingaarnerit maaniittut ukuusoortut inklusive. Qillerutit uku. Nasiorali atortorujuusarpara aallarniutiginikuugama. Taavalu una pisiarinikuusaraanni. Taanna massakkut atorluartorujuuvoq. Sioralik manissaatigisartagaa. Aqqalu ukioq 2017-imi sanalunneq misilinniaqqaartalerpaa. Piniartillutik tuukkaarsernermi kingorna aatsaat tuukkiorneq aallartissimavaa. Tuukkat ulullu samminerusarpakka taava massakkut saarnit atuun takutissuaq. Qilalukka tuugaanni misileraallattaavugut. Taava imaat soorlu ujamini ilaquttani tunniussassanni imaat allattaarpugut. Misileraavugut. Aatsaat misilillattaalerput. Sanalukkatit saarnit qanoq pissarsiarisarpit? Piniaraangatta ilaanni agguarsisaratta. Tuuaannalluta. Ilaanni aamma pisisarpugut. Una sanatinnikuuara, sakera Paavia sananikuuaa una qappisaat. Taava una uanga tuukka nammineq sanaarinikuuara. Atorluarnermut qernertinnikuuvoq. Assaarnikuua? Asukiinnaluara, qangali pigivara. Arlalilaanngorunarpoq, tikaagulliillu aamma qipoqqarmut atornikuuvoq. Una taava Rosberg ululiarissuaq. Ullut immaqa ilanngatsiannguaq suliarissuaq una. Atortussakka piareeqqalluaraangamik imaat. Sivikinnerusumik sanasarpakka. Kingarnereersaartarpara, tuniniagassaraangatta imaat. Ukut taava. Ilusilersorniaraangatta itartuutigisarakkit. Tamatta atortussaat soorlu makku kilituppaat? Danmarkimut qinusarpunga. Uku sioralittassat. Kittorartoorama imaat ippassaq. Atornikuummat taarserpara peqalerpunga nutaamik. Atornikut iluarinerusarakku. Kiliuinera annikinnerusumik kiliuinerusara. Sanalugassaminik qanormita isumassarsiortarpa? Sanaleraangama eqqarsaatigeqqaartarpara suna sanassallugu. Ilaanni amigaateqartoqarsimagaanga sananniaraangakkit. Taamaattoq sanaarisamma assinga pilerigisimagaangamikku. Taanna ilusip atornerusarput. Taanna suviuk? Nungullarsassuara ipissinissaata tungaanut. Sliderummik siuleriarlugu uanga kingarnaveersaarlugu imaattussuaq. Aqqalu qaqugukkummita sanalunnissaminnut periarfissaqartarpa? Angalaarfiunnginnerani soorlu ullumikkut soorlu sila ippassaq silasiorama pilerinarpallaanngitsoq. Soorlu sila ajortillugu sanalunnerusarpugut. Taavalu immaqa unnukkuunerusoq. Una arferusoqqaani sanaajuvoq. Nuliannut tunniunnikuusara juullimi. Imaluunniit meeqqat tunniussaat. Taava aamma ilaliullugu tunniunnikuuvoq. Sungiusaatiginikuuakka, nuliannut tunniuttarpakka uku. Ulut taavalu taajat. Paninnullu una kanngussannguaq misiliutiginikuullugu. Taanna misilillugu tuniniarpara. Ima nannut kukianut tunisinnikuugama artalinni. Tukkannguamik ilalilaaginnarlugu. Uanga sanasarpakka taakkua. Taavalu Tuuaa ilaanni aamma sanasinnaasarput. Tuuaa suna aamma sassuna? Tassa qilalukka Tuuaassaa una. Tuuaanittarpoq taanna tassanngaanniit allaat. Una ullup ilanngaatsiaani sanasarpara. Soorlu silarlukkaanga ullormut naammassiniaraangakku, ullaap tungaanut aallartikkukku ualisuut nukkulluunniit piareertarpakka. Pisariulaartorujuupput taakku. Una manngeraminerusuppoq. Kanngussannik aamma sanasarpunga. Ima tuukkani. Aamma nuulu. Pilattuutikkuma sannaq. Taakkua ukua ipissagaangamik ikkiiliviinnerusarami. Atugassiuittut sanagaangakkit, pilattuutikut atortarpara. Pinniillialaaraluarpoq kisianni atugassiagaangamik. Ipinnersuit taakku iluarnerusarput ipissarlugu. Aqqalup sanalukkami ilai soorlu tuukkat piniartilluni atorluartarpai aamma innuttaasut pisiumasarput. Suu, tuniniaasarpunga piumasaqartorujuusarpoq. Ingammik kusanaraangamik pilerinngeqqartorujuusarpoq, qallarissarlugu. Sanalukkaangami sapinngisamik suliani peqqissaarunniartarpai kusanartumillu naammasserusuttarlugit. Suliaminik naammassisaqaraangami nuannarisarpaa. Tulluusimaartarpunga tassa. Ingammik kusanalaartumik naammassisaqarsimagaangama. Nuannartorujuusarpoq. Tullissaa qilanaarnarsimavoq. Suu, tullissaa qilanaarnarsisorujuusarpoq. Aqqalup siunissami sanaluttarnini aallutiinnarusuppaa, allanimmita qanoq pilersaaruteqarpa? Immaqa ukua pilerinnginneqarneri soorlu uulu tuukkallu, taakkua allukkallassuakka. Taakku piffissaqaraangama saarngit, qilalukkat saanii taavalu nannut ukiuteqalaarpunga aamma taakku sanalaartussaavakka. Aqqalup ataataa Kaaleeraq Reimer nipilersoratigiit inneruulat guitarertorivaat. Taamaammat aamma Aqqalu nipilersornermik soqutigisaqartuuvoq. Meeraallungali ataataga nipilersortartoq ilagisarakku, taamanikkulli nipilersorneq soqutigisarilerpara. Imaat. Kisianni imaattussanang, suli tamakku nalillugit guitarit pattagissat. Kisianni kingornutipajaarnikuuara tamanna oqarsinnaavunga. Ullut ilaanni periarfissaqaleraangami taalliani erinnianilu allapallattarpai. Soorlu angalaarlungaluunniit arlaannik taalliorilaarsinnaasarpunga ilaanni taava tikikkaangama allapallalaarlugu suunngikkaluamik takkukkaangat allalaartarlugu. Erinaa aamma soorlu taamatut. Ataataminik nipilersornerup tungaatigut ilinniartinneqarpianngilaq. Taamaakkaluartoq nipilersuataarneq kingornussarivaa. Piniartuunini, aalisartuunini taakku allunnerullugit pisarmagit. Namminersuutiginikuuara, nammineq ilinniarusaarnikuuakka. Aqqalu nammineq taalliaminik erinniaminillu digitalikkut soorlu iTunes aamma Spotify aqqutigalugu ukioq 2022-mi saqqummersitsinikuuvoq. Ateqartoq Aqqalu Reimer albumip ateqaatigivaa Asasannguit. Maannakkut inuunerput pilluarnaqailutsinni. kissaatigiuarpara. Inuuneq ingerlavigisa. Asanninneq ingerlatillugu. Aqqalu nipilersornerup tungaatigut qanormita pilersaaruteqarpa? Takorluuillattaaraluarpunga, suli saqqummerneqanngitsunik peqarama. Kisianni suli sanaqqinnginnama ilaqqinngikkakkit, iluittumut suli amigarallarami tamanna immaqa oqaatigilluaannarama. Imaassinnaavoq. Imaassinnaavoq saqqummeqqeriataartoq. Kinguattaami nangissava, qamaneq ikumatissava. Siunissamut maannakkut ilagivannga, qamanermut ilagivannga, ingiaqatigalunga.